Governu hamutuk ho Parlamentu Nasionál hamosu proposta lei prátika arte marsiais, ho intensaun atu regula no orienta sentru klube arte marsiál, dezenvolvimentu desportu. Prezidente Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura i sidadania, Deputadu Armando dos Santos ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, hodi hatán ba opiniaun públiku, ne'ebé dehan halo lei ida-ne'e hanesan polítika ida tama besik eleisaun ona. Nia informa, iha audiénsia Komisaun G halo ona briefing kona-ba proposta lei númeru 24 barra sesta treza, rejime jurídiku prátika arte marsiais, hahú husi títulu to'o kapítulu sira, atu deputadu sira ida-idak entende didi'ak, molok hakat ba espesialidade. Portantu, lei ne'e mosu atu kombate, ka hamosu lei prátika arte marsiál iha rai-laran, hodi regula no forma karakter pesoál ida-idak iha kada organizasaun laran, tenke kontribui ba dezenvolvimentu. Iha ohin de Komisaun G, ami iha ajenda rua. Ajenda primeiru ami halo apresiasaun no aprovasaun ba Orsamentu Jerál do Estadu 2025 nian. Ne'ebé ohin rezultadu, através de votasaun, a favor 4 i kontra 0 i abstensaun ida. Depois de ida-ne'e, ami kontinua ho briefing husi ita-nia tékniku asesór sira, ko'alia kona-ba lei númeru 24, sesta para terseira, ko'alia kona-ba rejime jurídiku prátika de arte marsiais. Ne'ebé ohin ami briefing, hahú husi nia títulu to'o mai iha kapítulu 8. Maibé ohin rezultadu seidauk iha tanba ami tenke to'o finaliza ne'e to'o iha artigu 23. Ohin mak artigu 8. Ne'ebé hahú husi títulu ne'e, ohin deputadu sira tau kestaun katak títulu sira-ne'e tenke muda. Maibé muda ne'e depois de ami halo briefing ba artigu 123, mak ita-nia konteúdu mak sei determina ita atu muda nia títulu sira-ne'e. Ne'e para lei ne'e labele atu de 100% atu kombate da ho atu hamosu arte marsiais iha Timor-Leste, prátika de arte marsiais, mas buat balu ne'ebé ita tenke define katak arte marsiais ne'e, ne'e mós iha relasaun ba ita-nia direitu i liberdade pesoál ema ida-idak. Tantu opozisaun, mas lei ida-ne'e ba bem-estar ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun ne'e. Ne'ebé opozisaun la iha, mas ita presiza tenke harmoniza buat sira-ne'e hotu. Kuandu di'ak ona mak ita foin avansa ba espesialidade. No proposta lei arte marsiál ne'e aprova faze jeneralidade iha loron 31 fulan Marsu tinan ne'e, no daudaun Komisaun G halo hela briefing, molok aprezenta ba iha faze espesialidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.